Miya chasalo Bujinagar Wakhinagar Block Committee, Tripura Employees Federation ni luajimung bai Lephungani Sachindra Memorial Hall nogo songchajakha swmai tangmani panda. Swmai tangmani pandao TN ni Central Committee ni President no khobwi juda juda adong tei adongjwk song bai baksano MDC Runel Debbarma bo haino manjakha. O pandani bisingtwi Block Committee ni kwtal adong chongjaknairokno swmai tangriwi bwskangni samung humungrokno swkangwi thangnani bagwi kok chaplaikha. TEF Bujinagar Wakhinagar eba Mohanpur Block TEF bai je organize khaijak o swmai tanglaima panda, je units tini je form khaijakha tei swmai tanglaijakha, omoni pandani achukphang okra puilano bono ang ani khani hamjakmung tei choban chiba yapharo. Tai chini oro pandao phai manjak phainai chini central ni TEF ni leaders, ang bung khuliya masa masa khe. Tai chini o local ni je president, secretary tei joto executive member, tai je tini units je snamjakmani swmai tanglaimani joto adong rok, sebuk rok, tei je tini committee form khaijak joto adong tei adongjwk rokno, norok jotono bo ani khani hamjakmung tei choban chiba yapharo. Tai oro phai manjak phainai joto sebuk rokno bo ang norok jotono bo ani khani hamjakmung tei choban chiba yapharo. Tini chwng sio oro swmai tanglaimani panda ni bisingtwi TEF tini kwtal committee, duita committee form khaijakha, Resariyang no kaisa Twi Raja hwnwi kaisa committee form khaijakha. Je committee form khaijagwi je swmai tangnai adong rokno ang request khainai, phainai salrogo tinini simino jate chini mul demand Greater Tipraland no twi norok samung suru khai rwnani, tai chini jara kormochari songothon ba kormochari rokno, sebuk rokno thansa khai chini bubagrano uklukgwi phan rwnani bagwi norok jotono no toyar khaibidi, ready khaibidi. Karon ki bubagra chini bagwi choba khai tongmani, chwng joto sio bubagra nijeni sori hamya twtwi bo hao no kwrwi chini bagwi je choba khai tongmani, Greater Tipraland bagwi je choba khai tongmani, chini borokni bagwi, chini manthai sokthai bagwi je bo choba khai tongmani, nijeni rang puisa swbaiwi bo je choba khai tongmani chwng joto sio. Omono bo hai kubui borokno chwng joto mili logi ma rwnai. Phainai salo tai bubagra je kunu pod ni lub kwrwi, rang puisa ni lub kwrwi, bo chini Tiprasano hamjakmani bagwi bo tini chini bagwi hao no kwrwi samung khai tongmani, bo hai kubui borokno chwng jotono ukluk rigwi phan ma rwnai. Omono jara sebuk khai tongnai, jara kormochari rok, borokno ba ang koyo, norok jotono thansa khai ek loge, norok bo bubagrano logi ma rwnai, ukluk rigwi phan kwrak khai bono bwskang salo o Greater Tipraland chobao kwplai ma khainai. Thansa se chini phan. O thansani bisingtwino chini manthai sokthai chwng joto kisu mannai. Omono norok bo jara sebuk khai tongnai, norok bo chini o demand o, o choba khaitani norok bo kaisa ongso naharwi ba norok bo jate ulo sai manai, chwngbo tongo aphuru choba khaiphuru, chwngbo o Greater Tipraland choba khaiphuru TWF, Tipra tei YTF ni logi tongmani chwngbo ukluk rwgwi. Amtwi hwnwi jate norok ulo sai mana twi khe norok chwngno phan ma rwnai. Ukluk twi khe. Omono tini jara swmai tangnai rokno ang kaisa koinai norok actively khai block committee to ton tongo, tei chini central leaders rok Uncle Kulen songno ton tongo. Bongni logi norok yak bai yak rwui bwskang salo tini simino actively babe samung tangwi chini bubagrano kwplai khainani bagwi norok samung start khai rwsidi hwnwi ang koinai norok. Tei oro chini IS Warlord Pidu bo manjakha, bono bo hambai yapharo, tini bo chini o pandao manjakmani bagwi. Tai chini jara agi sebuk khai retirement najak chini senior leaders tongo, chini Dadu Nandolal tongo, Dadu Robindra tongo, borok bo tabuk Tipra Motha o actively bai samung khai tongo. Borok bo aswk boyos wngwi phano daily nokhorwi chini bubagrano hamjagwi, bubagrani samungno naisigwi borok bo ukulukti khe phan rwi tongo. Aswk boyos wngtwi phano bono ang onek hambai yapharo. Hai kheno chwng logi ma rwnai, norok sebuk khainai bo, kormochari bo chwng hai kheno bubagrano logi ma rwnai. Jese dige phano, jese ogo reason twi phano chwng bubagrano phan ma rwnai. Karon ki je bubagra samani o one last fight, o paithak lorai khaitani chwng jotono ek khe thansa khe bubagrano logi ma rwnai. Karon ki nijeni hao 70 bosor romwi je alka bosorni lukurok bai je chwng satok pitok khai tongjakmani, omoni yakni kajana khe omo ektano demand, o Greater Tipraland demand. O demand ni bisingtwino chini manthai sokhe chwng joto kisu o phainai salo manai. Omono bubagra je satwi o koyek mas tei koyek mas tongsio. O koyek mas jora twi chwng jotono thansa ma tongnai. Tongo okra chakra, tongo sikla, tongo bwrwi, TWF ba jekunu buma motha ba sebuk jotono chwng ek loge bubagrano logi ma rwnai. Tabuk chwng sio Sabroom ni simi Dharmanagar jora jotono Tiprasa ek wnglaijak, prai 94 percentage tabuk ek wnglaijak. Omono tebo jara alka party khai tongnai rokno bo ang koinai, tini o media ni bisingtwi norokbo phaidi, chini o thansa ni chobao norokbo bubagrano logi rw phaidi, karon ki chwng jotono ek wngkhai tebo chwng tongthok khai, tebo chwng thansa khai, tebo phan kwrak khai chwng choba khai mano. Tabuk chwng sio 94 percentage tabuk Tiprasa dopha jotono thansa wngjak, ek wngjak. Je 20 communities tongmani jotono ek wnglaijak tabuk. Teboni bisingo jara joto lukurokno, Tiprasa dopha lukurokno ek wngjak. Bubagra chini Tiprasa dophano hamjago. Bo chini bagwi kaisa kaisa demand ba o Greater Tipraland demand no riklangna hwnwi no 2004 choba khai tongo. Kunu compromise khaiyawi agi simi bo election gana hwnkhe national party ba jekunu kotor party bai rang naharwi ba bo naharwi alliance wng thang, tini chwng sio. Bubagra kubui khe choba khainai, khaibo thanai, chini Greater Tipraland demand maya sak bo choba khai thanai chini bagwi, chini hano bo manwi tongnai, chini Greater Tipraland chwng datino manai. Omono chwng jotono nokni logi bo nango, nor kormochari songthonni logi nango chwng, hai khe chwng jotono ek khai chwng o Greater Tipraland bwskang salo manai. Bubagra alka party ni leader rok kahai 15 bosor, 10 bosor, 20 bosor sanya bwle chwngno. O koyek mas sano bo. O koyek mas thansa tongkhai chini manthai soknai chwng manai. O Greater Tipraland ni bisingtwi. Greater Tipraland no ekmatro demand, je demand ni bisingtwi chini manthai soknai manai, chini hamkrai phainai. Omono joto sebuk rok norok toyar tongdi, ready tongdi, chini thansa ni phan, thansa ni bisingtwino chini joto manthai soknai chwng manai. Tai phainai je chongmari bini VC election wngna nai tongo, omo wngkha semi final. O semi final o bo norok jotoni sohojogita chwng nango. Chwng norok bo jate ukluk tike phan rwui chini Tipra Mothano, YTF no, TWF no kwplai khainani ongsidar tongdi hwnwi ang norokno koinai, ongso nahardi norok bo. Hai kheno chini phan wngnai, Tiprasa dopha hai kheno kuchuk saka kanai, tei Greater Tipraland chwng datin manai. Belai kheno hambai, kok thumnai takhuk chwngno. Tini mo Wakhinagar Bujongnagar TF Block Committee. Borok o Block Committee ni bisingo no duita unit committee tini declare khaijakha, ebong borokni swmai tangma panda bo khaijakha. O duita unit hwnkhe kaisa hwnkhe Rese unit committee, tei kaisa hwnkhe Twi Raja unit committee. Boni logi logi tini ni o program, o block, Wakhinagar, Bujongnagar TF Block Committee ni o program ni bisingo no kwtal khai Bamutia TF Block Committee borokni sinilaimung panda bo khlaijakha. Mo TF hwnkhe Tipra Motha thansa o phan rinani, tai YTF, TWF bo chwng TF bo Bubagrani je Greater Tipraland ni choba khlai tani chwng phan rinani bagwi ready ebong ribo tongo. Sir ni sinimung? Ang Vice President TF Central Committee, Kulendra Debbarma.